Irang manungda leimaram waroisingdagi lanjenaraktuna leimaram government high school da changjafam lawriba inmate sing asi ima imoino khurumjaba nangnaba masa masagi yumda hanjin handuna leihandragadi suicide tawragani haina inmate leichonbam thasana paumi singa unabamada leingakta section warol thamlakli mahana makha taraduna tamdana CM Birena nga u chingdana Amit Sana nga kani haikibasu leikhre adubu kuki kulai paiba singna tamda nongmai bom kablakpadi leptri haina pendaba fongdorakli Inmate sing wabana kham thenglei leingak na cheng hawai khara piba sinadi yadi hairaduna angang sing lemna lairik tamhangani hairaga social di adumak lawri masigi mathakta che chang tanabada sel thum tingli haiba wafam thasna na thamlakli paumi singa unabadu da inmate lechon bam bimolana inmate ayamba anaba ngakta ngaire hairaduna leingaki maikedi gisu doctor tharakani hairaga su chang naina lakte amadi laklaga su hidak piramde Lying budget pada khong na chatpa yadabana awaba amagi mathakta awaba leibana anaba kaya China khangli inmate sing asi tangkhai sibaga manare maram aduna lengak na mateng mithieng changbiu haiki Manipur the Sibaila Kayano, Moina Tabiri se, Asida Lakshin, Moina Lakshin, the Pungani Sutama, Akoy Manipur, like Paxi Kayam Sao geva, Kayam Pa geva. Atam the open Akoy make table, Yam Naware, Akoysina, Oibayaba, Akoy Suwai, or Akoy Huji Lady Base, Isaje, Tankai Masibagum, Tankai Mahing Bagum Tawe, Ahing Tumbaya, Aduga, Akoy Lilip game the lady ba, Mahitamiba, Angang Chatra Satripuna Mache, Gormena, Pre Obini, Hiraga, Pre Sungoi Obide. I Isama Kizu, Hunter, 12 ki form laptop Matamda, Siang Talaga Piro, Siang Tan, but Sapado, a quick corner, Sapaya, de Pachaya, the Vanina, Sigumba, the pre or de, Sitting Katata, Habiganu, Tabo, in a Upiu, Simaga Tamzage, Aduga Ima Imoinu, Sing it Taragani, 20 Panba, Numit a Sigim, a Sibagi Manunda, a quay Yum the Halan Bidragadi, Lily came the Ladiba, a quay Punamat, a quay Shigani, which was site of Jagan Habo upon Tizu, State Sarkar, Madi Sentence Sarkar, Anigima Panda, a quay in Metambuna, Tamzari.